get you some gum. Because I'm making a video of all the gum chewing clips that I'll be recording for you guys. So this is Wata gum, cola flavored. And I will be blowing bubbles too. Non-slippery roads. And I think it's made out of straw. Two pieces, cola gum. It's so cold, the gum is hard. Oh, it's very steep. It doesn't look like it in the camera, but very steep. You guys come visit Korea. So fun. I'm trying to burn off this morning's breakfast so we could go back down and eat. Crane rest. So there are two cranes up there that are, I thought they were real, but they're not. There. Double time. This is cola. This tastes like cola. 엄마가 그 전에 니네 집에 처음에 가셨을 때가 엄마가 딱두 쪽씩 싸서 얼려가지고 주거든. 그럼 그렇게 와서 그렇게 가지고 학교를 가버렸어. 젊었으니까. 그러니까 부모가 나한테 하소연 많이 했어. 옛날에 얘기하는 거. 그래서 그래가지고 영숙이 언니가 아우 좋다. 뭐요? 나는 보고 싶은 게 누구냐? 오빠, 그 다음에 돌아가시고 언니 오빠 그리고 셋이 가고 이제 밑에 둘이 있어.
찍어봐. The leaves are changing colors now. 11월 초, 7월 말 되면 아직 일주일 후면 아주 엄청 빨개질 거야. So in about a week, everything will turn red here. Orange and red, all the fall colors. 우리 하나님은 요술가 하시. Pretty. 이렇게 단풍도 이렇게. So in about a week or two, everything, the whole mountain will turn to these colors. Orange and red. It's kind of sprinkling right now. Crazy granny chewing gum everywhere. I haven't seen a single person in Korea so far chewing gum at all. 배시로 방해 이런 것도 있고. 거기 뭐 있어요? 다람쥐? Oh, squirrels. 여기는 다람쥐가 땅콩이나 뭐 있으면 주면 좋은데. People feed them so they come to the people. 한번 줘보세요. 이 바위에다 이렇게 놔보세요. 그러구나. 난왜 쟤가 왜 사람한테만 있네. 사람한테. 올라오고 있다가. Oh, that was fast. 여기 있네요. 한 30분 돼 올라가요. Going down is faster and easier.
Just don't trip.